Horlama ameliyatından sonra hastanede yatış mutlaka gerekli değildir. Günümüzde kulak burun boğaz bölgesinde uygulanan ameliyatların birçoğu, büyük çoğunluğu ya da ameliyattan sonra 4-6 saat süreli hastanede gözlem uygulandıktan sonra hastanın evine gönderilebildiği türden ameliyatlardır. Ancak ameliyat sırasında birden fazla bölgeye müdahale etmek gerekmişse, örneğin hastanın hem burnunda bir eğrilik var, o düzeltildi, hem de UPPP ameliyatı birlikte yapıldıysa bu hastaların bir gün hastanede tutulması, gözlem altında tutulması tavsiye edilir. Çünkü bu aynı anda iki ameliyat birden yapılmış anlamına gelir. Dolayısıyla eğer küçük boyutlu bir işlem yapıldıysa bu hastalar 4-6 saat süreyle hastanede gözetim altında tutulduktan sonra evlerine gönderilebilir.